Wangalizi watukufu wahe Facebook FM. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Risa rwaswili harumwa ula wakati kawaida wahatru ikao usuka ndasi nanyi ili uendelea ne mipango yahatru mbali na mbali, mipango ikao ngamdjuwao yokana haina usiku harumwa mfumo usuka pvwadzima ili rindjiye harumwa yeze barnamaji zahatru. Usiku wa leo inu ngasi harumwa ye mada ikao ndiyahusu omzalihaniho wahe mtukufu wahe ziumbe Muhammadin swallallahu alayhi wasallam. Mwezi ukao si wa Komori sontsi pia harumwa ye midji eyanda ne namna rakantsi harumwa ye midji yahatru. Si usherehi ye maulida ye swifati nabi ili utsanganyiha harumwa ye midji dje riombe dua na usherehi ridhukuru omzalihaniho wahe ekairi harumwa ye ziumbe Muhammadin swallallahu alayhi wasallam. Lakini ngasina maha mili pvanu owade wa corona utia gandra harumwa wo ulemengu, ye ntsi yahatru ngiyo miongoni mwa ze ntsi zaho ulemengu. Yapvo bila shaka indjiye harumwa eze mesures ikao zirengwa ne madhwamana wahe ze ntsi, lakini zo naritabahi harumwa ye makati ya mwiso yanu. Yeze ntsi nkuu ikao ndo wade unu wakautia gandra, ndo wade unu wakautsinza madji, eze ntsi izo zihisa zibuwa ye milango, zihisa zibuwa ye ekonomi, zihisa zitowa haina shaka shabalwa ye maesha yaho wanadamu yadungu ngaendeleao, lakini harumwa ye ntsi yahatru ritanabahi hama pvwandjiya uwade wa nyumeni, pvwandjiya uwade wa nyumeni harumwa ye ntsi yahatru, ulio kinyume no uwade wa corona, haukana bandia uka utowa roho, apvasa inu ngotowao mapesa. Bandia uka utowa mtsanganyiho, apvasa inu udja utsambaza ye midji. Izo ratanabahi harumwa ye makati ya mwiso yanu. Ulaya Farantsa ni rienshiyo, mndru udja uka undziani hazungulia hata laisa alkiasi, pvwatsina ukana hatriya cache-nez, mndru dungu ze cache-nez, sha eka mndru ngundjiyo harumwa ye zombo, hau ngundjiyo harumwa ye maluka. Mndru ngutriyo cache-nez, sha eka mndru ngwendo harumwa eze bureau administratif, hau harumwa ze likoli. Nana wadjau, ho ndziani, mndru ngudjihundro ngudjo uzungulia pvwatsina cache-nez na mbitsano baina yahahe ne sirikali ya nrambao nde majeshi pvwatsina taradudi. Mndru nguhisi ukana harumwa eze hazi, mndru ngudjo henda hazini pvwatsina uka mndru ha obligéwa yaremwa matsantso. Mndru ngudjo henda harumwa ye maluka pvwatsina ka mndru hamba ya tsantse. Mbapvo nge mndru ngudjo fanya indrambao yokana nde test ya haraka ya dakika 15 unikiwa ye isho ikao ndo wandzao. Mndru ngudjo uzungulia upashia harumwa eze transport pvwatsina uka mndru hauziswa matsantso. Kinyume ne ntsi yahatru, ngaronao hama warenge wakaza shambogora ngwaendeleao. Sha wadjau, sha wadjau, mndru ngono hama, yani, le malheur des uns fait le bonheur des autres. Mndru ngono hama Colonel Azali Assoumani hapashilia pvanu, hapashilia pvanu, ili utawa omtsanganyiho waho wa Komori. Harenge wo uwade, haukaza symbole, ngwambo ya ukana haziya ze mashuhuli, haziya omtsanganyiho waho wa Komori, ba uwade, sha hunu wo kweli, hama esha ziya wa Komori, tsi ndo uwade, esha ziya ze sakara zaho wa Komori, unu urongozi ulio toni mwa kabwa sha udjoka, lakini izo ratanabahi harumwa wo mwezi mtukufu wa Ramadhani unu, ikao lazimu ngedi ngohi bese wa Komori, wadjikome wa maruho waelewe yokana ndrabo, esha ziya ze sakara zaho wa Komori, tsi nde owade wa corona. Harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani unu, maulida mararu basi nde yaruhusiwa yafanyishihe, harumwa ye jimla yahe ye masiwa yahatru, ili itsanganye wandru wa midji mindrwadjina, wadjo udjo udéplacer wende harumwa ye maulida yao. Baadhi ya nde maulida yahe majeshi ikao yasomwa iho kandani. Usiku wa leo inu, ye daula wasomwe maulida yahao harumwa ye shiwandza shaho uhuru wa twaifa, yapvo Place de l'Indépendance yaendelea. Apvo nge, Wakomori wontsi pia ngwalindwao, wende wabaye o mwezi wa maulida, harumwa wo mdji wa Mfaume, harumwa wo mdji wa Mtsudje. Ye midji yahanyu kaidja stahiki yombwa dua, ili wauliho ngasi harumwa uwade mdziro, Wakomori kwadja stahiki watsanganyihe wende waombe dua, ili Mnyezi Mungu yaripvukishe no uwade unu. Ye midji yahanyu yo tsi bana utsanganya ye Ngazidja. Ye midji yahanyu yo tsi bana usoma maulida. Lakini, izo Mfaume yandzao ndo sharia haukana, hamba ukana, وأولي الأمر منكم. Rais Colonel Azali Assoumani hazamba, وأولي الأمر منكم, yapvo namstehi izo Mfaume yandzao. Mfaume hamba ye maulida madzima basi nde yadjo somwa, ikao ngedjo kifiya ye midji yahanyu, nde maulida yaho mdji wa Mtsudje, baanda ya nde maulida ya sirikali, ye maulida yaho mdji wa Mtsudje nde yadjo usomwa ha mwiso, ili yakifiye ye midji mindrwadjina. Apvo nge midji mabakisha yapvo na mkeradhi, baanda ya Mtsudje watrende, wamkifiyeni, izo ndizo rambilwa. Na haina mdji ikao ngodjo upveshewa enkade, haina mdji ikao ngodjo upveshewa enkade, utsidjo ka ho shuhulini, wa utriya kahari, yapvo na mdjuwe ukana, hatuwa daula, omdji uwo, ye sirikali ngwadjo renga dhwamana zahao, ha ukana, haina mdji ulo na mwana, harumwa yezi, utsidjo djibu omparo wahe maulida yaho mdji na raisi, yapvo mwana uwo, omdji na omdji wendrazi, umrende, sha wakati yo kana uka mwana hazini tsena. Lakini, ye ma notable ikao ndo washangiriyao ye yezi. Haina mdji udjo ukaya absent harumwa ye maulida yao, utsidjo henda ha utaka hari, yapvo mdji wo ngudjo ka dingoni mwe notabilité ikao ndo washangiriyao ye yezi. Yapvo tamatsilo bwendza manyo, ngamwendao mwombe dua oha mfaume, au ngamwendo mwake dingoni mwe Ngazidja ne sirikali. Sha uliho ngasi harumwa mwezi wa maulida. Uliho ngaridhukuruo suala la dini. Yapvo bila shaka, ngarandisao ye maulida, ha uliho karidjazilwa harumwa ye interneti. Yapvo kabla ya redjabuwa ye maulida, si udunga Al-Qur'an Al-Karim, ma fadilati Sheikh Al-Qari, Al-Hafidh Al-Qur'an, Al-Allama Uthman Ghazali Athmani, فليتفضل مشكورين. فليتفضل. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. فذكر. Mtru karongwa ba fadhakir. Mtru rongwa wadhakir. فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Mtru karongwa lilmu'minin. Mtru rongwa tanfa'ul mu'minin. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Ngaridjo redjeza e Qur'an al-Karim. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. فذكر. Mtru karongwa ba fadhakir. Mtru rongwa wadhakir. فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Mtru karongwa lilmu'minin. Mtru rongwa tanfa'ul mu'minin. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Wole mnashioni wahangu Ali Haji, danso msaza ngezo zontsi. Ngena rendelee, uliho hasomeswa ni mnashioni Ali Haji, rishiye Qur'an. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. فذكر. Mtru karongwa ba fadhakir. Mtru rongwa wadhakir. فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Mtru karongwa lilmu'minin. Mtru rongwa tanfa'ul mu'minin. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Wole mnashioni wahangu Ali Haji, danso msaza ngezo zontsi. Ilo daba. Ilo daba. Hai. Yono tsombo udo msomesa mambo lo daba. فذكر فإن الذكرى. Maranzi, ba Ali Haji asisi daba. فذكر. Ba Ali Haji arende. تنفع المؤمنين. Wole mnashioni wahangu Ali Haji, danso msaza ngezo zontsi. Ilo daba. Hai. Ilo daba. Apvo baanda rishiliya Al-Qur'an Al-Karim, na si ngasi harumwa mwezi wa maulida, rimwambiyani ukana usiku wa leo yinu ngasi harumwa ye mada muhimu yahe omwezi wa maulida, ikao izo mfaume yandzao ndo sharia, na si rambilwa ukana, وأولي الأمر منكم, yapvo ngaridungao eze amri baanda ya rambilwa, ye maulida yahisa yakaza kifu, usiku wa leo yinu, ha ukana baanda ya de yahe mamiliteri, hudja eya sirikali, yapvo eya ubaya, ngadjo usomwa harumwa omdji wa Mtsudje, ndo mdjini ha mfaume, bila shaka, ha ukana iyo amri yasa yasiha, yapvo emidji mindrwadjina yabaki, ngamdjo uka radhi mkifilwa no mdjini ha mfaume, ha ukana Hari pvala mtrume hakawombea, hamba ukana فما من بلد هذا خاصة Maka. Inde mana ikao, فخامة الرئيس القارئ، الرئيس الدولة، hamba ukana ye dua ya unu mwaha, ngaidjo usomwa harimwa omdji wa Mitsudje ikao ndo yazaliwa. Yapvo ndiho ngasi harimwa ye maulida ya Swifa Nabi, hapvo baanda rishiliya ye Kur'ani, مع فضيلة القارئ الشيخ القارئ والحافظ القرآن، فضيلة الرئيس, ngaridjo redjeyi harimwa ye Barzanji, bila shaka, ye Barzanji ngayidjo somwa pvamwedja na الدكتور الشيخ. Ngedjo somwa, ye Barzanji ngedjo somwa ni العلامة القارئ الشيخ السيد الدكتور Mustadran Abdu, ikao nde rais wahe le baraza lahe e mawakala, ngu wakati iyo ridje rirenge wo mrongoo, riunike mdada Biswalihi yadjikubali yaparwa mbaba Chenko yadjitamke harimwa ye Swifati Nabi, ngaridjo tsaha, ngaribuwa eshiyo, ngodjo kana ngaribuwa eshiyo, ili e entrée ndjema ndjema ya maulida isomwa o usiku wa leo inu, مع الشيخ القارئ السيد مستدران بن سيد محمد علي جمال الليل. Ngaridjo dunga المولد صفة النبوي مع فضيلة الشيخ السيد مستدران بن سيد محمد. Tijau. E plasa ho ndo dingoni, hula nyi wana mdjiro dingoni. Ngazo sisi wa Komami. Yo tsi nde ndrongo zifungulwao. Sha etu ndo zahe makasira mu. Amen, nini? Nini lazimu. Lazimu kendi? Kamkosi banu. Ulazi na mdjeni mkiseba. Wele mananzo ya djari kwe kuyindi, zinda zina nahwambia. Yamba kangaruni ko, sho kwambo laziwa sho mfike djumasi. Mwandzo djori le ndori fanyama siwa mwaha. Ha, namke. Namke. Sasa holi kwa jula le wake. Bo. Bona, shani hantsi pvanu mtsilele ko kwala la madja kokwa. Awele le bingo. Shani hantsi pvanu ndo mharu mahangu. Ewa. وأما الآن الفصل الخامس من مولد البرزنجي الشريف يتلوه لنا الشيخ الحاج حبيبنا Ngomri wa Mnukauti. Kodaziwa Mraju. فليتفضل مشكورا. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. أنا عبدك وأنت ربي، ما من عبد إلا سيده. يا الله، يا الله. Nalawe. الجنة ونعيمها، الجنة ونعيمها مصاحب يصلي ويسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء بسم الله علي. Ndapvo baanda ya ridungu ye entrée ya maulida ya kisheo na Al-Qur'an Al-Karim, baanda ridungu ye entrée al-awwal, مع فضيلة الشيخ الحبيبنا الشيخنا الحاج البيت الرئيس المجلس العلماء المجلس النواب الشيخنا الشيخ الدكتور جاء في اليمن السيد مستدران بن سيد عبدو. Ngaridjo dunga mdru Ali Swalihi yadjikubali hapvo harumwa Mbaba Tchenko ili yadjamwe harimwa eza hundra owa Komori ye safari ya leo inu. Haukana ramba ukana izo mfaume yandzao ndo sharia. Mdru Ali Swalihi yadjikubali hapvo harumwa Mbaba Tchenko, watsina ulatsa wakati, ngaridjo hunika wo mrongoo yadjitamke. Mdru Ali Swalihi yadjikubali hapvo harumwa Mbaba Tchenko. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ya Badruddin. Baraka za masiku kwezi. Salama, salama, alhamdulillahi rabbil alamin. Mdru Ali Swalihi, riwono ngaronao, rishiya ngarishiyao, rika udo ishiya mrambiya, sha hama eza leo, hama suha ndjuma eri djaho ndo, mdru Ali Swalihi. Baanda ya nde mamiliteri, hudja ye sirikali, ye midji yahanyu nge bidiwe wakiliwa no mdji wa mfaume. Kapvatsi ruhusa ya usoma maulida harimwa ye jimla yahe masiwa, ya utsanganya midji na midji. Ngamdjo djo mbakisho midjini hanyu, sha uyo she ya wakiliyo maulida yaho wa Komori, maulida yahe midji, nda harimwa omdji wa mfaume, ho mdjini Mitsudje, wao she bahi, ndo waruhusiwa wa mwakilini. Mdru Ali Swalihi, riwasuli harimwa daraja ya ukana ye ntsi yahatru, ra za dini, ra za dunia, hama zirengwa. Emidji ikao mdjo uparwa harumwa maulida yanu, eka kamdjenda, hautriya kahari, bila shaka nganyina wana harumwa ye yezi, harumwa ye wafanyao hazi, wana hanyu wangwa mdjo uka nyinao harumwa ye mabangwe. Sha wadjau, nyi makaza miharuma, makaza Djuba, tsi ndo muharuma wa Djimba, hauna be tsi nde Halfia, hautsambe tsi ndo, yani, tsina udjo uzamba, wa fulani kadha, sha yapvo, ngamdjo ka dingoni mwe Ngazidja, eka mdru tadi, mdru Ali Swalihi, baba nu kweli, ukweli, nyi makaza miharuma, nyi wenyi Halfia, nyi wenyi ze kofia za mikaramfu, nyi wenyi ze djoho, ngamdjo ka usubuti kweli mtriye djoho na miharuma, mwende mwombele wandru dua, na pvo sontsi piya ni mdru ngari mwa hutadji fwa dua, mdru Ali Swalihi. Ye Mitsudje za bari, ye Mitsudje dje, ye midji ndro djina dje, ye tafauti ya Mitsudje ne midji mindru djina yahe Komori ndi. Mdru Ali Swalihi, ushinda urinike windji wa maelezo harumwa suala mandilo. Marahaba mendji, mwana wa Badruddin, sha ala hakika, watsina mbandra bo le suala ilo kalitsi djangu nami. Ukaya, mwana wa Badruddin, sisi rizeyo maza maulida heni mwanadamu, ye udjuwa hombe, haomba dua ho mdjini haho. Ye udjuwa hiomba waye she, ye udjuwa hapara unanya, ye udjuwa hapara uwandzani, ye udjuwa hapara kabila, ye udjuwa hapara hena mdru yandzo yampare hadja haombwe dua. Apvo ngeye, ngamfikiri wo wade wa hadja unu, wonesa ndrongoo zindji, sha ngamfikiri emana ambaye maulida yasomwa Mitsudje bahi, ho ndo hutso wo wade, au ho ndo hulo barrage ya balila wo wade, utsodjuwa udunge hawa, utsodjuwa udunga ebahari, utsodjuwa udunga mwanadamu wa ndziya, apvo nge Mitsudje wahifadhi handro, uso wade unu, kapvatsi mdru djo récupérer, eka hende Mitsudje, au kapvatsi mdru mu Mitsudje, aparo, yaswano wade unu, ngamfikiri ukaya, iyo nde hese midji piya ngiyo no wade, apvo ngapvo kapvatsi droit ya mdji, urenge swala nabi inu, maulida ya mtrume yanu, wende wayasome, hauka emidji yahatru yontsi piya, kayitsi en sécurité yaho wade, kayitsi ladhimu isomwa ye dua inu, hasibabu nde ze ndrongoo ze mishkila zindji uzidjuwao, za kisirikali, za ki wamana, za ho titi wone hawo harimwa emidji yahatru ke, emidji yahatru yo mititi haku, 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 raha no mdji wa Mitsudje. Apvo nge yapvo, kapvatsi fasiri tso ndo ukaya, kapvatsi capitale katsi Mitsudje, kapvatsi mdji katsi Mitsudje, kapvatsi mdji wa hifadhi katsi Mitsudje, kapvatsi mdji wa ladhimu uombwa dua katsi Mitsudje. Yo nde heli mimi nailewa tafsiri, ukaya. Eka wendo wangaliya, mwana wa Badruddin, ngapvo madharau ikao, yende mno. Apvo nge yapvo wala wazee wahatru, wazalwa harimwa emidji yahatru, remi ure mititi. Wadjo, udjo waona wadjo wapvaze ze djuba, apvo kwatsu enda wapvatse wa Mtsudje, maudu Mtsudje wadje muhawo, sha apvo ngwatsingo hendela djendeloni la tshifaume, wende wanuke minu, ha? Au watukuze Mtsudje, maudu wandru wo walazimu watukuziwa, apvo nge apvo mimi, suala hama ndilo ngalidjo uzisiwa, ze hamadi zahe ye midji mindrwadjine, ikao ngedjo mkinishiha maudu wapveze djuba wende, wapveze djoho zao wende, wende wabaliye mapvano randzi pvo funi mwa mdji waoneso ukaya tsi mdji fulani, sha si rika udja rimtukuzeni kwezi ba nyi, nyi ndo mdji mtukufu para. Mradabi Swalihi, Mradabi Swalihi, sina ye ada ya ukana ye maulida yanu, yo usomwa kintsi, yo usomwa kimabavu, yo usomwa kimidji, leo inu midji yo izilwa, izilwa. Na hunu wa Mtsudje ndo wadjoka uka obligé, walalike Ngazidja, walalike Hambu, eba pvanu kweli ngapvo midji yahatru, wadjoka ubwe milango yahao, waere wankade za maulida, na apvo harimwa emidji yahao wazilwa watsisome. Ile suala ilo ndele handani. Eba pvanu hoka Mtsudje wakubali ya ukana waotshe, ndo wabuliwa wasome maulida ya mdji. Na apvo midji piya ibaliliwa. Waotshe, ndo uka wareseve. Yapvo kwatsuendjeze shengo shahao, harumwa ye masiwa ya Komori. Eba apvo wa Mtsudje kwatsudjikondane, kwatsudjita shengoni. Eba apvo iyo fikira ndjema hoka wabuliye raisi hau ye ezi dje wazingamanya mwando mwa madizo na hunu ye jimla yahe masiwa wazilwa, eba apvo Mtsudje wao kwadja valide zila ndru wawadhwaniao, Mradabi Swalihi, wadjikubali parwa Baba Chenko. Apvo heli naona mwana wa Badrudini ya kingazidja hatru apvo Mtsudje walapvwa. Apvo Mtsudje walapvwa hauka, hai, apvo mdru djo hospitali apvo mdjina prezida. Mdjina raisi wola bishi. Mitsinde na walapva. Endelea. Mitsinde na walapva, ani wadjilapva, hokubali. Warenge. Ndrongoo ikao zofanywa ne midji yahe Ngazidja. Walaliwa harumwa emidji yahe Ngazidja. Wakubali uka Ngazidja kamili. Awe masiwa kamili yahe Komori kamili. Ngazilwao, sha Mtsudje, ndo wasomao. Alanika, eka ndo wangalie mndru yakaurenga ye décision iyo, ika lazimu Mtsudje wa réfléchisse, wangalie décision iyo, wendo, beshwa ye raisi. Sha ye raisi, sha ye tsi mndru wa mila, na pvanu madjilisi yanu, omvali wahayo, ompangi wahayo, handani harumwa emidji yahatru, eka ni madjilisi yanu ngasomao, yo pishiwa. Bahi owandru wayapishiwa, ndo wandru wa mila. Sha madjilisi kayopishwa ni mna mdji. Sha madjilisi yopishwa na wandru wa mila. Hatafsiri. Wao wenye décision. Hatafsiri. Owele hawo harumwa le tengo, ndo wana mdji. No watoto wa mdji. Wao ndo wele hawo harumwa le tengo. Sha hata ula mndru asembele tengwe. Ani nde baina, ani, waele hawo, nde baina Badru, ani nde baina Amir, ni kwemba kafe, ni kwa e kafe, ne trede, ne mishwara. Le namna iyo bo. Endelea, endelea, Mradabi Swalihi. Endelea. Ngumdjo ritaiho, endelea. Nyinyi ne mwele hawo. Marahaba kwezi, marahaba. Naam. Kabla ukaribisa atabula. Gari bo la ndjia ho mdjini. Hata olorongo le gari, hata ola wimiso le gari, harengo wandru wontsi halahiki. Ola yapasha ho soni. Marahaba. Ola zo ya vedagla. Au ya vedjoho. Apvo nga sauka, zindrongo yeka zipangiha. He usilamu, sha pvanu djano ka, zo mvaliwa hukabala mtrume hamba ukaya, ye handzo wandru wamvaliya ndro. Dja mustadrani, dja mustadrani wapvaye djoho. Endelea. Apvo nge, zo handzo wandru wazivaliya ndro. Naam, naam. Hesha washa wandru, amuka badjula la décision ya mna mdji. Na kena daraja hata sha muka badjuka décision ya mna mdji. Apvo nge ikalewo. Mtsudje warenge we décision nini na mdji. Uka ika ulazimu wa réfléchisse uka. Ye, quand même, indrongo ya mila, emndru urenge décision, neshwa ye raisi, sha inu décision ika usi udjwahile ngasi wafoma mdji, au si wa baba. Wa mdji wa Mtsudje. Mradabi Swalihi, Mradabi Swalihi. Mtsudje nge miongoni mwa midji mitukufu ya kimila na ntsi. Mtsudje nde kapitali yahe Hambu. Mtsudje nge miongoni mwa midji mihuu yahe Ngazidja. Mtsudje nge miongoni mwa midji ikao itowa mafundi, maalim, harumwa yentsi yahatru. Sha Mtsudje nge miongoni mwa midji ikao tsena, wo ukaze miharuma yahawo wamba zirengwa harumwa ye Hambu, harumwa ye Hambu ne Ngazidja. Hauka mze wangu mzalwa waziri nge yapvo, mze wangu mze Swefu Ali Yamani hakaya yapvo, mze wangu fundi Nabahani. Ani, nde ndjema ndjema ya Mtsudje, wao wandru ikao wakana e place yahawo, wao ngwana e place yahawo, harumwa Harimwa ye Ngazidja, iba mirongozi hama ndiyo, wao wandru, nano ka mashababi, waho mdji wa Mtsudje ridjuwa ukana kwatsi à l'unanimité, sha ka mashababi ba wa opposé ukana la, kedja lazimu ukana, unu mdji wa Komori, ngasi harumwa Komori, ye décision yatolwa harimwa ye ntsi nge lazimu wo pvatsu riste. Iba wandru wao ngodjo ka ukubali, hau ngodjo hundra maelezo maudu ambe ngwaelezao, imabani hao wa midji mindrwadjina wa convaincu, yanu maulida, yanu bundjilio, au ndo usiku mfaume yazalwa, ngodaswe maulida he ihungula likwandrwa. Ndala biswali. Mana Badrudini, eka lele wandru, ye midji yahe mila na ntsi. Apvo eka ni ya Mtsudje, eka Mtsudje ndo so e madjilisi yao, apvo eka ni ya Mtsudje selawa. Akaya Mtsudje eka ni yao itolwa upande wa kisirikali. Neka ni ya Mtsudje ilazimu itolwa, wize ali waziri, no mdji wa Mtsudje, e namna ani wakentsi mwa msiri djuwa djumwa, e makanti kanzu wa mdji wa Mtsudje kao, hakika mdji wa Mtsudje, yo mengoni mwe midji mitukufu harimwa Ngazidja, yo mengoni mwe midji mitukufu harimwa masiwa. Harimwa nyo papirusa, naam. Yo kana ntsiziwa ne makanti kanzu, ani ndo wafoma mdji, wa mdji wa Mtsudje, wahe midji, nane wafa wahaya, ono wandru waka warenga décision, yahe madjilisi yanu kawi, ngasoma usiku fulani. Eha ngani tsoka lazimu walapve Azali Usumani. Subhanallah, rais ya leo. Azali Usumani, hawatru wa sheo, ka Azali Usumani tsina mndru warenga décision, yahe madjilisi ya Mtsudje, mwana wa Badrudini kweli, Azali Usumani nguru mwezi, sha tsina mndru wa lazimu warenge madjilisi, yaho mdji wa Mtsudje. Wala Azali nge harimwa le katiba, wala Azali ngo katiba, ngapvo janibu mbili, ngapvo idambe, ngapvo le katiba, Azali nge harimwa le katiba, sha harenge en tant que raisi daula. Ndala biswali. Sha raisi daula katsina, ngena fungu lahe madjilisi yapvo, yapvo building. Sha katsina na fungu lahe madjilisi ya Mtsudje, ukanidjo kahenda Mtsudje wakati wendo ka halali trone raisi wahe daula. Mungu ndo kaya apara no mdji wa Mtsudje. Sha kapvatsi kadi djo kana na raisi wahe daula. Ukayi halali, e raisi wahe daula ulio wo Azali. Weyi katsina droit yo la wandru harumwa mila. No wandru wendo madjilisi mo kama dola ni kwa mna mdji harumwa madjilisi. Ha, yetsi de mu, ai, ngodjo djoka, ndala biswali. Raisi ngudjo djoka muhuu wahe mahakama, yake muhuu wahe le jeshi, yake muhuu wahe dini, yake muhuu wahe ye daula, ike kaka muhuu wahe mila, ezilio wontsi dju yetsi de muhuu wazo. Reka hafanya, reka kadjafanya. Mwana wa Badrudini ngapvo mafunvu ikao, ngu terroriser wenyiyo, ngu yapvo ho wenyi, sha yo tsi mafunvu yao. Akati nasoma ni yatsi mnashioni. Ye udjuwa hasoma kulu wallah kudjuwa wendji, wasomao. Sha yatsi mwalimu wa ukao ye fundi. Motsi. Azali Usumani, yetsi kaimu, harumwa Ngazidja. Azali Usumani, yetsi mfoma mdji. Harumwa Ngazidja. She raisi daula, apvo nde muhuu wanyu nyontsi, raisi daula, eka harenge décision ukana, emidji yahanyu na mziye kamtsusoma maulida, na mdje, harimwa mdji wahangu, mwende mwasome, na haina mdji utsudjuwa hudja yapvo, owana hao, ngwadjoka pvondze, ngwadjoka mibure, ani, mashomera, e notabilité ikao nde lo harimwa yezi tsena, ngwadjo renga ze dhwamana zahao, ye midji iyo ngedjoka dingoni mwe Ngazidja, ndala biswali. Haina wakati, Azali yadjo dja harimwa mdji wa Mtsudje, nge motro wa mdji. Yo nde kimila, nge motro wa mdji. Rahandza, nge motro wa mdji. Rakadjandza, nge motro wa mdji. Zamani motro wa mdji, ye udjo kana ilmu, motro wa mdji, ye udjo kana basi, ya uhakana diplôme kadha, uhakana diplôme kadha, uhaka koloneli. Sha yo ndo harumwa yentsi, na kandani, au mro djuyu. Mwana wa Badrudini, shekani wakati Azali, yadjo udja ngapvo mkontsi wa kimila Mtsudje, apvo Azali rahandza, rakadjandza, nge motro wa mdji. Yo nde hele mila ye hantsi, yo tsi nde hele mna ye hantsi, tsi kwamba mna bingu posheo. Yo nde hele mila uyo ye hantsi, haina mndru, tsi mna mdji, au yatsufanya yale, apvo kana udjo uka mndru mbaba wake mna mdji. Ngwandzo wambe, ndala biswali, ngwandzo wambe ukana pvala ile ndema na mkorni ke kafe ni mishwara, rendera, rado eleha, quel que soit ila namna mridjuwao, na ila namna rilio, wontsi dju, sha holiho raha karidja urumwa saya, sha holiho raha karidja tsanganya, yapvo sha hatru de kafe ne mishwara, ndala biswali. Kana mali hata Badrudini, ukena mali hata ubeirwari ya djau, kumasha hitswa. Sha hata kuka kudjafanya yada kutsi mndru mbaba kutsi na makamu ya ho mdji weko. Rambiya ukana, mranda biswali, mrambiya ukana, mwana wa mfaume, wa mfaume. Yine namna mwarambiya. Mwana mfaume mfaume, tsi namna kwezi? Mwana mfaume mfaume. Ngiya pvo mwana wa mfaume mdji, tsi mfaume mdji. Mdade biswali. Ah, mwana mfaume mdji. Naam. Tsi mfaume mdji. Endelea, endelea. Mwana wa mfaume mdji, tsi mfaume mdji. Sha mwana wa raisi, naam, ye mdjo tukuziwa hauka nge nele gari lo président singubalizwa ye bewa likoli no redjeziwa. Sha ye kimila yahatru, mwana wa mfaume mdji, wo mfaume, awe mfaume mdji mbaba hahe. Endelea. Kuke mwana ula kadjafanyiswa ya da kadjafanya mbano ngoyo, awe nge idaraja ya motro wa mdji, la handza nge motro wa mdji, kadjandza nge motro wa mdji. Endelea mdada biswali. Mimi mwana Mabadrudini. Haina mndru uwendo ho madjilisini ya Mtsudje, yaka wa Mtsudje, owatukufu wa mdji wa Mtsudje, wotsi ndo wamlaliha. Sha ngwendo hasibabu Azali Assoumani, apvo ngwende he daraja ya watoto wa mdji, na wandru ikao ngwariyawo muhazini, sha pvo ula mdji wa Mtsudje, hautsaha utukufu hawo, nge lazimu waziye madjilisi yahawo, wadjilindzanye ne midji yahe Ngazidja, wadjilindzanye sawa ne midji yahe masiwa, ili wahundre utukufu wahawo, uhusu ye Ngazidja. Shika wendo kubali wasome madjilisi yawo, apvo ngiyo hama wandru walawa, walipvao, apvo ngiyo ngedjo mkinishiyo ka, owandru wahe she ikao shahawo, washangiriya Azali ikao kadja washangiriya Hamida, sha pvo washangiriya Azali ho farizi, na ke mfaume mdji, na ke mna ikofia, na ke mfaume mdji ahada, na ke mna sababu yapvo, wandru washangiriya wa Azali wadjoka hendo madjilisini hoka djao ndo omdjini wa raisi, wa wandru wadunga pvalu, sha kwadjaenda hasibabu nde mila yahatru, wala kwadjaenda watukuze mtrume, haukaya. Ehe, mdada biswali, ehe, ngiya pvasa inu, apvaha narambe, harumwa mdji ngapvodjo roha magari mayili hau gari dzima, lende harumwa ye maulida. Eila midji ikao ngwadjo uona wandru watrankandu, wakaze miharuma ne ze djuba zahanyu, yaukana, ngamwendao harumwa maulida, mdji mndrwadjina, na apvo harumwa mdji wahanyu, nyina ye ada, ya wombe dua iyo, e dua iyo mzililiwa. Eba, kedjaka ulazimu waka sanction harumwa midji iyo. Yaukana ngoda tukuze mndru, yandzo, yatsutukuza. Mdada biswali. Omadrudi. Endelea. Pvanu we udjuwa hurenge mharuma hukaza. Sha pvanu nuwono wakati ukaziwawo, isimu ya mndru mbaba, idjo iwoneha. Hauka pvanu, o mndru mbaba wunu, linu funvu latukuziwa. Djau kwa pvanu mna mdji utukuziwa. Apvo nge hena mndru udjuwe place yahahe, ye udjuwa wakati wo fomi wahe wahadja, ye mna mdji, ye udjuwa wakati ya lazimu yarumishihe, ili yone hoka, ola mna mdji mo mdjini hunu. No wakati ele funvu la mndru mbaba lahadja, ya lazimu yone hoka, oyi mndru mbaba mo mdjini hunu. Sha pvanu ni wakati wetsi tsono kwa mngo tonda, kutsono kaya tsizo nga mtsinga, lengera isi mndru atina josibuta dole nge djumela no mharuma ula ne chamizi, ne ze sukuti za kimila tile, pale. Sha pvanu ngwandje kali pvala ye ntsu djoya mbada. Ah, na rentsi izo, ba hafanya harumwa ye djanibu yahe nge harumwa le katiba, nyinyi mshwazise, mke harumwa mabangwe. Sha pvanu, odziro uliyo, odziro uliyo mdada biswali, djuzisa le swala. Ye Mtsudje dje, e midji mindrwadjina dje. Zabari uniquement Mtsudje, she midji mindrwadjina watsona ruhusa ya usoma ye maulida. Eba pvanu, dapvala wahe o wazungu, nul n'est au-dessus de la loi. C'est le moment que karambe ukana, la loi doit être faite par ceux à qui il s'applique. Eba pvanu Mtsudje, kwa watsi harumwa ye constitution, Mtsudje, wetsi nde kila harumwa ze décret za daula, au pvanu dje, mdada biswali. Eba pvanu ndambilwa ukana, eze shughuli za daula, zila exception. Suishiye, ya mkalima Nasiri kalomba zila exception. Eba pvanu hata, e maulida Mtsudje ilo exception, au pvanu dje. Mdada. Pvanu mwana Badrudini. Enge yambe maulida yanu ngasomwao Moroni. Basi. Apvo wanadamu wadjwelewa. Uka Moroni le capitale yahe masiwa. Shikale wo yapvehwa harumwa mdji mndrwadjina. Yapvehwa mdji mndrwadjina. Yapvo mkana ushindo elewa. Apvo ngende mana ba uka nge lazima Mtsudje wadjifahari. Ye mana Mtsudje wadjifahari. Ndo kaya wadjilizanise sawa ne midji mabani hayo. Kakuna udjuwa uripveshe wasi wa Mtsudje. Kuna udjuwa upvwe midji bani hatru shewu. Uka udje ulimine e maulida yahe midji mabani hatru ikao, wo ndo uripara. Wanonesa utukufu, wa ukaya si wandru wolalihwa nende Ntsudjini, si wandru wolalihwa nende Fumbuni, si wandru wolalihwa nende Kwani hata he midji mihuu yontsi piya Mbeni, Tsangadjuu, Kwambani. Ntsuvu mwa hasa tsena, no hasa tsena, wo usome maulida yanu. Ehe, ni wadhimu. Sha mtsamba ne midji mitukufu kapitali za hatru. Ikele wo, si mtsudje, si mlanyuha ne midji iyo. Ikele wo kalitsungo mfahari wahe midji iyo wadja hunu leo renda hula maulu. Sha ngodjo rilapve, urirende ntsini wahe midji iyo. Oka, ika mtsudje wakubali wasome madjilisi yao, apvo ngwadjisisa wo ntsini wahe midji iyo, wo ndo kweli, aka wo ngiyo hama watsoshe. Ani watsoshe, mtsoshe, mtsoshe, bo Badrudini, wo mrikao, halawa mdji, katsina tengo ya djwao, katsi ye nilo, sha, le tengo ya kontsi yo nilo, nde miri ne magaya, wo nde wamba mtsoshe. Apvo nge apvo, eka mtsudje wakubali ze ndrongoo izo, wazifanya, pvatsina madharau, sha ndo ukweli, apvo Azali ngwandzo yarende mtsudje, mdji ikao wo mtsoshe, na Azali wo ana mtsudje wo tsi mtsoshe, mwana wa Badrudini, sha ngandzo mtsudje welewe ukaya, eka wasome mawila wo waweshe, apvo ngwahama, wadjilapva harumwa Komori kamili, mwana wa Badrudini. Ndala biswali hajubali paro baba Chenko, marahaba mendji, wadjitamka harumwa mpango wahatru unu haule na uradji, wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM, sina ye yanda ya ubeha ye antenne ho Marseille, sha uliho, mwananyasi ngena omrongo. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, wa Salam, habari za masiwa, sina sana ndo vikwezi. Salam, alhamdulillah, wa kwanza ni Foro Hassan. Hassan, ngodjo ndo. Oh, niso. Mwananyasi Hassan, ndanzi nda ihoni se mada hatru ya leo inu, ngasi harumwa mwezi mtukufu wa maulida ya nabii wahatru weka ira mwezi umbe sallallahu alaihi wasallam yazalwa, sina ye yanda, ne kawaida, ya uka haina midji, haina mdji wa udjwa usherehi, o mwezi unu, baanda ye sirikali, warenge ze mesures za ho wade wadjiri, Wakomori waka waelewa baanda mahamile mashuhuli yazilwa, o mtsanganyiho, e sirikali wahamba exception. Sha hunu leo pvwadja mbina, baanda yahe majeshi, ne yahe sirikali leo, yapvo mtsudje ndo walona ye ruhusa ya ubaya, ili wakili ye midji mindrwadjina. Mtsudje, kwatsi harumwa constitution, mtsudje, eze décret za raisi, kazitsuwa wandjia, eze barindi ni mtsudje, ze barindi ni midji mindrwadji. Pourquoi mtsudje, et pas les autres villes et villages? Mwananyasi Hassan. Naam. Ewa, assalamu alaikum. Handani ndo tosa wa Komori warishiliyao. Uhusu le suala ikao ndo walele hapvo leo. Iyo message ikao ngiyo clair. Na mimi ngamwono he namna inu. Endelea. Ndo ukaya, Azali Assoumani. Naam. Hakahandza ya confirme ye impopularité yahahe, usoni ze capitale zahe Komori. Iyo ndiye namna mimi nelewa. Endelea. C'est-à-dire, Azali ha autorisé ye maulida yeye yadjodja yende pvatsina tabu. Udjodja yende madjilisi na hele jeshi lahahe. Udjodja yende madjilisi ni ya sirikali. Udjodja yende madjilisi, o maulidani ya mtsudje. Onyuma yapvo, ze capitale mfukare zahe Komori, zahe Ngazidja, heni pvahanu ya lazimu yadjodja yende, kana henda, na ika hendo henda, il y aura un problème. Donc, yapvo mimi, yo nde namna nelewa ukaya, Azali, ani haka confirme ila shiyengo yalo nasho usoni mwa Wakomori, minhu eshe shisiwa sha Ngazidja. Ukaya, sine ada yo kaika ngarifanyo maulida yahatru yanu. Raisi ulalikiwa. Ze ismu nkuu zilo pvo dju. Zo ulalikiwa. Naam. Harumwa emidji kapitali, emaulida ya Ikoni, ne maulida ya Fumbuni, ne ya Ntsudjini, ne ya Mbeni, ne ya Ntsaweni, ne ya Kwambani, ne ya Mtsangadju. Yayo bila shaka ka raisi katsi maudhuri, katsi pvondze, ye ulalikiwa. Ngwaherenza. Hadjuwa ka leo, hadjuwa ka leo, kana uparwa. Nane kapvo ndo buha mdru ya mpare, omdji ngodjo nguha. Akavumza za habari, ya lancer message, he namna iyo, iyo nde namna mimi nelewa. Hukaya le suala linu, suala ikao ngalihusuyo owade wo, yo sariri bavuni. Sha linu suala yako confirme, shila shiyengo shahe, yalo nasho usoni mwa Wangazidja. Iyo nde mana randzo ruzise sisi, eba suala hama nda linu, eka wa Hambu, hauka eka ramba Hambu, yo nde kapitali, eka ramba Mtsudje, yo nde Hambu, haukana, eka ramba Ikoni, yo nde Bambao, eka ramba Itsandraya mdjini, yo nde Itsandraya Bavu, djaba ka eka ramba Mbeni, yo nde ya Mahame, ani, tout de suite. Leo wa Hambu ngwadjo kubali, rythme hama ndiyo, wabuliye wandjiye harimwa muda hama nduwo, ili udji écarter ne Ngazidja, au ngwadjo kahamba ukana inde daula nde yatsaha, pvatsu karidunga he amri yahe daula. Ya waba cette question ibakisha no mdji wa Mitsudje, e décision djo kaurenga, engwakubaliyo eza rengwa ni mfaume au kwatsu kubali. Kamdjo kaya o mdji wa Mitsudje, o djingifu wao ngwadjo hanyisi, mana ngwadjo kubali, ngwadjo andza waishile amri ya raisi. Sha iyo ngedjo kalasiza pvasa, warenge décision djo kaurenga, e Ngazidja dje wahukumu selon e décision djirenga. Ya wapvasa ndo kasiri bwe matsori wangaliye, est-ce que Mitsudje ngwadjo ko hale mihono warenge maulida yayo wayasome? Est-ce que ngwadjo ka u refuser? Sha, e bahati indji ndo kaba ngwadjo fanya, iyo ke, iyo lala mba, ngwadjo fanya. Kwanu haraya. Ukaya, ye mzee, ngena popularité omdjini hahe. Yo maulida ngadjo fanyishiha. Ibakisha, e réaction yaho Wakomori, namna wadjuzo na, ha dzitso djema, ha dzitso mbi, sha mimi upande he message, yo nde namna mimi nelewa. Sha, ngapvo ile ya ukana, ngamdjo udjuwa msome maulida, sha na mke ndanyi hawanyi. Kapvatsi ruhusa ya mdji jirani, udjo ka ngo hahula udja harimwa maulida. Par contre, e maulida ya Mitsudje, ngaridjo paro wandru, wadje wadjaze. E pvanu, o mdji wa Mitsudje. Ika ngwasome maulida hawo, dje midji mindru djina. Kwana ushindo djaze shiwandza shahao, au ka mdji wa Mitsudje nde capitale, yapvo mdji ule na wandru wendji. Be pvanu, izo wadjo uhala, kwana ushindo djaza dje midji mindru djina, za bari ya amrisha, ya ukana, ye midji, na mko midjini hanyu, sha Mitsudje, na mbuwe mdje. Be pvala ngwandzo wandru wadje, wakapvo wangwadjo ka ulalikiwa kimbadji, kihambu, ngwadjo ulalikiwa kimitsudje, yapvo pvanu ngwa obligé wadjibwe malaliko. Eba pvala ngwandzo, ili yaonesa mana mna uzamba ukana, mashallahu, raisi ngena nvuu djizo raona, Place de l'Indépendance ile djizo raona. Eba eka zinu zidjiri. Eka Mitsudje wakubali, hau eka izo zifanyishiha. E midji watsudjo djibu. Eba e midji ngwao tayari, wende wadjibu duwa ikao, wazililiwa, watsombelewa. Wananyasi, Hassan. We, ngamina yakini ukaya, ngapvo midji idjo djibu. Ukaya pvanu yo randzo relewe, ukaya pvanu, raisi hasa hanyisa ye midji. Kapvatsi mdji utso mbili mbili. Yapvo, yo bila shaka, ye Mitsudjeni ulo Azali ngudjo henda, enda, tsi ndo Mitsudjeni. Ye Mitsanga ulo Azali ngudjo henda, enda mbe tsi ndo Mitsanga ya, ainsi de suite. Yo, yila washaka ngwadjo henda. Sha, yo nde ila yonesa uka, bali pvanu runguwa, mi tsira kodjo ndjeni lapve mndru ritso pvadzima. Ulapva mndru yalo tengwe dzima ye naye. Sha mndru ritso pvadzima, apvo hafanyeza hahe, pvangu ngamfanyeza hangu. Sha uhenda, yo bila shaka ngwadjo henda. No wandru wawo, otsi wandru wandru djina, oda wala wawo, oda wandru wamkubali, wakubalia warohore. Donc, kwa weni wanadjo warohora, wende, ngwadjo dunga wende. E kapvatsi décision za midji harumwa wandru wa mada wao, waolo mdjini, waona uka midji yahawo ibalili watsifanye shuhuli, wadjo ka utriya ze nkandu ne ze djuba, wenda harumwa mdji mndru djina, wende washangiria ndrongo ikao wo wabaliziwa, eba kedja kola zembwa ke sanction, zahe midji, usoni mwa wandru wa mada wao, baishe wadjo ka udja walipvi après. Oliho ndawo. Idjo lazimu. Idjo lazimu. Wakati wa kamidji. Yo, yo inu, kena kudjukiri. Ukaya tswambiyo ukaya Azali harungulile midji, kapvatsi mdji ulo pvadzima warenge décision ya kimdji. Sha heni mndru ngwamba, hena bavu ngwamba, wandru wahe sirikali, wandru watso sirikali. Donc, yapvo izo kazinu djo zifanyishihe. Za décision ya mdji na mndru ngo onguwa. Pvanu ridjo ka pvadzima ngera mbega rego décision, eso ndo runguwa, eba ngapvo mdji wa tsungula na Azali, kapvatsi. Kapvatsi mdji wa tsungula na Azali, ze alama ngarizo nawo, heni djuma honi wahanu, wendo djini rongowo, ngarizo nawo ke midji, etsi pvadzima, e midji Azali hayunguwa. Donc, yapvo eni wadjo henda, apvo wende, wadjo henda mbe tsi ndo wa Mbeni, parce que ngo wa Azali, tsi ndo wa Kombani, parce que ngo wa Azali, na ukweli, utsi ndo mdji, tawo ndo ambaye, wapvo ha udjini hula. Marahaba mendji mwananyasi Asumani, randzi ndayiho nisi wadjitamka harumwa ompango watru, ngaridjo upvehe antenne, randzi ndayiho video le pen, Asumani Mmadi ha dzina la Papa Arcade, ngudjo renga omrongoo, ili yadjitamke, ha dzina la mndru mdzima. Hadji Asmani Madi, hudjikubali uparo amba ba Arkadi randzi ndahi wo video le beli. Ngaona omrongo. Namuombeleye, sha mtsiombe. Ani, namuombeleye, sha mtsiombelewa. Papa Arkadi, le suala ilo ngolona namnadje? Marahaba, mwana wa Badrodin. Ngamdjo ndjia harumwa upande wahe suala ikao ndo uloniwa yapvo. Naam. Ama kabla ndjadja ndjia upande wahe maulid. Endelea. Ama ndjeleo no upande wahe ze habari zahe pass sanitaire. Endelea. Hata likao hadja mwandzo eti harumwa entsi, erende kanyo farudhi. Ngaridjo ndjia iho Papa Arkadi, ngaridjo ndjia iho, uwo ngaridjo kana mpango mahususu. Naribakishe, marhaba, harumwa ye maulida, naribakishe. Marhaba. Apvo nge izo nandzo nangendo harumwa ye maulida ndo ukaya. Azali hesa hadjira mbuwa. Ya ukaya, e maulida yo mwaha. Ngadjo uka hama ne ze djumwa huma haleka ulo ya birao. Ha tafsiri? Uka ze djumwa ndo ukaya katsu ziswali homa kinifu. Katsu enda harumwa nyafati ya swaliza homa kinifu. Apvo nge apvo ngudjo ukaya, harumwa ze kapitali zahe masiwa. Hususwan nde Ngazidja. Katsina kapitali yadjo henda harumwa maulida yapvo, yadjo yakentsi harumwa maulida, hasibabu nde ze hori hweka ulo djoko pvani yapvo. Wonesa ukaya, hawono ukaya katsina mahala eka ulo djo pvira, eka tsi ndo ukaya ndo harumwa madjilisi e maulida mararu yayo. Ndo djo ishi, ne kapitali, apvo ngeno mdjini Mtsudje. Ezo nazo nade, zo nazo nade ukaya. Ika lazima emidji. Naam. Emidji mihuu yahatru yahe Ngazidja. Isome maulida. Walaliko wananyawo. Walaliko wananyawo wende ha windji. Harumwa ze maulida izo. Harumwa maulida yaho mdji wa Mtsudje. Wandru wadjo ya ze kadi. Na todju landa wala wandru wahezi wao. C'est-à-dire? Ha tafsiri. Mimi tsidjo shemele hadji kuu mwana ma Badrudini. Ya ukaya, emidji ikao usome maulida walaliko wandru. Ze kapitali zahatru, na wajitahidi no mwaha, wafanye ha mvuyu, ili waoneshe wao ka pvanu Azali walikuwa tunda. Papa Arkad, Papa Arkad, pvanu ngufikiri ukana Azali haelewa ukana baanda yakamna umbulia, hudjo midjini hanyu yadje yasome maulida, apvo ngena yatsu atabudja, apvo ngena mke hawanyi, sha kapvatsi mndru udjo dja iho. Pvanu ngwambo ukana, ye masihu, ngono ukana, eka wandru wahe wado wandza wafanya forcing ya ukana ngondo iho masihu. Ramba ukana mbe masihu kenono, mkinishiha, wake udziro, uzo ndizo wandzo wambe. Nde hali iyo. Endelea, Papa Arkad. Haukaya leo, ika ulazimu wandru wakena ndrongo ndzima, haukaya, imeni pvanu, Maître Mahamudu haka harumwa conférence yahahe. Basi haonesa ukaya, apvasa inu nge lazimu warenge miadi ya ukaya. Eka Azali yafanya mudjiliyo. Harumwa mdji, au harumwa bavu, wao nge lazimu wafanye la hawo. Yapvo ndo wali yo, yaka lazimu ze ndrongo zinu zendelere, enu wakati Azali, yadjo mtso amba ngondo harumwa maulida ya Mtsudje. She ya Mtsudje nde ya mwiso, pvala Mtsudje ndo wakobaya, pvala Mtsudje, pvala Mtsudje baishe mwezi wone, hau wo usoma mwezi shenda, hau yamba mwezi, eka mwezi wone, eka kudjone, ho ndo wakobaya, yapvo yo, emana tsauwa, iyo sida boka, iyo kapvatsi mdjo djo subutu wasome, mpaka ndiyo. Sha, yaani, ilazimu mwana ma Badrudini. Endelea. Mtsudje wa waramuwe, Mtsudje waramuwe kwa hamu, i mwezi, pvanu na djuwa kama ni mwanadamu. Na asha yo mafitsi. Warumu handani, warumu kado pvili, ngwadjo dja warumu tsena. Ema bahi ya hatru. Kawa muliya leo, Mtsudje kwa djaziya wa makaya, imu, Mtsudje wa he Komori, Mtsudje wa he Ngazidja. Mtsudje ya Hambuyi. Sha Hambuyi ya ukaya leo, nizo ngwandzao ke Azali. Asumani Azali leo, ngwandzo ya renzo kwa Mtsudje ya Utangomeni. Ena kudja Utangomeni, eza uka no mula wa Mtsudje, wa djahane midji ya hatru, harumwa mabavu ya hatru. Ngamdjoka ushinda, ngamdjoka ushinda mzie, ngamdjoka ushinda mzie kapitali ya Hambuyi tsi djara mwe midji, yapvo djao. Papa Arkad. Naam. Ngamdjo shinda mze kapitali ya Hambuyi tsi djari mwa midji hanyu. Ngamdjo shinda. Basi habari. Ngamdjo shinda kwa midji ya hatru. Yo sawa na Mtsudje, yo mihu hana Mtsudje. Hatafsiri. Uye ntsi yahatru, ntsi ina madjari mtsozo wa ruma. Uye matati yahatru, ntsi ina mafikao, wala minanasi, dja Mtsudje. Ngene ya Mtsudje, kamba ya muli ya ukaya. Ndizo ngwakiro Ahmed Azali, ya wabudi ya ukaya, nde madjilisi ya kazo mwiso. Harumwa ye maulida ya kazo mwiso, harumwa ye maulida ya Mtrume Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Na wake, na wake makini ukaya. Hana wakati haka ni mtu mtita mtwani. Tihale babu. Bahi, Mtsudje kama enda babu, wake kwa Ngomeni. Yaani wa mtsango ni wake wa Ngomeni. Wala wa Badruddin. Ah, ngwambo le kalima ilo ko, wanga djongo djo lirenga. Ehe, ye midji wadjo djibu. Ye midji, Papa Arkad, Papa Arkad, Papa Arkad. Ye midji wadjo pveshwa ze nkade ni Mtsudje, wende harumwa ye maulida yawo. Ye midji wadjo henda, nge lazimu wo wanikwa sanction hindri? Kwana henda. Papa Arkad, narambe, eka wende, eka wende. Ye maulida yawo kana usoma kisirikali. Papa Arkad, yawo tsi maulida sirikali, yawo maulida ya bavu. Eka wende, pvanu eka leo tsamba mwendo Mtsudje, mimi, tsende tsini kwa mtura maulida, sha ngodjo mba ukana ende ya mtura maulida ya Ikoni. Yapvo ngamsomo ha dzina la Ikoni. Eba yapvo mimi nahenda. Na représenter Ikoni, harumwa ndrongoo ikao, l'unanimité yaho mdji kwadja kubaliana. Ewo mdji ula, le bavu lahangu lazimu wambe hindri. E mimi, o mdji, nge lazimu wansanctionner hindri. Hauka, inu décision yarengwa, yazililwa harumwa mabavu pia. Zabari, e manotable, zabari mafundi, wakubaliyo ndrongoo hama ndiyo yo kana mdji mdzima ndo pvwalo exception. She midji yahawo, warwa dingoni. Ebe midji wadjo ka ukubali watowe wandru, wende harumwa ze maulida zo. Quel que soit. Hauka ze nkade kazina ka udja, ukana, Papa Arkad mangu shangiriyo yezi. Papa Arkad wandzalisha, Badru, inde nkade ya Ikoni. Yapvo, ya entraînement kiamu, Badru, ho mdjini Ikoni. Ani, yapvo yunge représenter o mdji. Eba mndru udjo kanda représenter mdji harumwa ndrongoo ikao, o mdji wa interdisewa. Yapvo mndru wonge na hukuma hindri. Ele bavu longo na hukuma hindri. Papa Arkad. Kena udjo ukiri namna ye Papa Arkad, narentsi, narentsi, apvo ndo zingaragiri. Kana ulalika Papa Arkad mwili. Lekeza, lekeza ndo be esonge djo na Papa Arkad. Lekeza téléphone. Marahaba mendji Papa Arkad, randzi ndayiho, marahaba mendji Papa Arkad, randzi ndayiho video le beri ngaridjo renga omrongoo ri upvehe randzi ndaho no bobini haukana ye sauti ya mwananyasi Papa Arkad kaitsi ndjema ndro. Ngaridjo renga sauti, redjeze sauti randzi ndayiho bobini. Amatru amazadi handzari pare makati yanu. Allô. Mama Zadi, randzi ndayiho bobini. Habari za masiku. Salama, salama. Ngaona mrongoo Mama Zadi, djumwa eza dja leo. Na kweli. Na mwende mwombele dua, sha nyi tsi bana uka mwombelewa. Tout sauf Mtsudje. Pvanu rielewa, rielewa pourquoi yafanya heli. Hwelewa namnadje? Oh, yasome maulida Mtsudje. Ah, mana yasoma pvo building, c'est parce que là, c'est obligatoire. Ah, il a, c'est obligatoire yasome pvo building. Yaani ya Mtsudje yanu rielewa, parce que pvala sa yasoma katsudjo enda mwe midji mindrwadjina. Halafu nguono haya uke maulida zo soma mwe midji mindrwadjina mihuu. Wakati hwenda, hau mwiso yende, yadjifobohe yende, ende harimwa gungu, ngono, hau yarongoziwa nayi. Ai, raisi wa daula ni hali ya djo subutu harimwa gungu. Yasungu yasomo hao. Sha hadi wa zakaya, ika uladhimu asomo ha mdzadze wahe, we ya, mbani mwana yo hado ha mdzadze, yo udjo ha, yo ko ha mdzadze, sha tsi ndo ha mbaba. Sha no ha mdzadze wahe, parce que mna mdji mtiti. Mama Arkad, Mama Arkad. Epvala, opvo mndru tsi la pvo mndru azaliwa lele shehe asomeya yahuliya. Ndiho sha kame mndru kadiwazo ha mdzadze wa mndru. Ah, mndru kadiwazo ha mdzadze wa mndru, mana uziso handa no uzo ka mdzadze wa mdahu. Uwo mdahu, mdzadze wa hala ndahu, ye hala mwa famille hindri. Ngapvo nzo ambikana, nzale tsi Mtsudje na pvo hazalwa iho mdzadze wahe, na mbaba wahe wadziwa iho. Mdzadze wahe nde ndo nani Mtsudje. Ah, sha we mwa iho, ani kwa daho na shamba na ndini. Ndi namna. No, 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 no. Naam, relezeni Mama Arkad. Ayi, ambe ndo hao, na ye hadiwaza wa mdzadze wahe yapvo, ayi, wananya mdzadze wahe waliyo, kukwaya. Yapvuha. Endelea, endelea. Endelea, mama Markazi, endelea. Halafu, pvanu, iyo nde mana afanya uka Mitsudje, sha leo ngaridjo wona wazee wahatru kandizo ngwadjo ukantsi, watsono ne ula heliyo, wadjuhe wafezi djoho ne zekadu ndjema, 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 wende Mitsudje, wende wafezi djuwa iho. Ndo ngedjori sana nono. Ya, koko iyo mbe adjuwa. Ono. Namwona, namwona. Leo ndo mwiso, leo ndo tuka wona ka vraiment wazee wahatru ma notable walo Komori ne ma walo Komori wadjikaza wao. Sha pvo ndapvo mfaume, wadjotriya ze djuba no ili mfaume nda waone. Wadjotriya ze wareme ze dragila ne miharo ma mfaume nda waone. Kutsona ka yo logique, mama Azali. Mfaume, pvanu ngwatsaha ndrongoo za kifaume, pvanu ngafanya ndrongoo za kifaume, ngafanya ndrongoo za Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim. Uri mwandzao, risome djuwa, ridjiviwe, rimombe djuwa ngono. Halafu wandru wadjuhe wateze udji, wate marashi, wandru waombe djuwa Mitsudje. Halafu midji yaho bahi, ikentsi yaho isiwe imalale bahi, rengwa utaji bahi. Inu tsi haki za ndrongoo Assoumani Azali yazifanyao. Sha mi ntsudjuwa wanadamu walo Komori, warende djuwa tsoula mha, ka inu tsi haki za ndrongoo yafanyao ba hata maulida. Hata maulida, ngwa otage ka msifanye, sha msifanye sha ndo hatru. Ngwambo yapvo, o wayi, nde sirikali hau wayi, ndo wa Komori wabaliliwa, wadjoka udjuha wende hundra djina. Ndeze kote zo mbili. Ndeze kote zo mbili, parce que sirikali nge muhimu ka hawa bloqué, hawarenge otage ka msisome, pvao wawo midji, wakubali, una ne mufti ulo yapvo, hakubali, haso mdji wahe, yatsisome maulida, ha? Sha hakubali mdjodjuha, yapviyaze, yate djoho yahe, yende Mitsudje, yende yaombe djuwa Mitsudje, sha omdjini hawo, yatsiombe. Eka mtsana kabu yese pano. Kudjana ka c'est normal, mana, wonde ndo mdjini hahe mfa wa shefu ya mnome. Yapvo eka kadjenda harumwa shefu wahe, yapvo yo kana totolo hazimu. Ishi na mbuli ya somo hawo pvahe. Markati, ngapvo zilo ndziro ranizo, emidji yodjo ulalikiwa kwa kwadjenda, yapvo ngodjo ulapvwa, ne notabilité ukapvo watrahi. Sha unu tsena, ngapvo wandru wadjoka utundwa, yokana ika kwadjaka présent harumwa maulida yao, mkinishiha, ye ntsu ya pvili, wake mashomera, etsuna ka ngo obligé wende, mama Azali. Bahi yapvo leo ndapvo ridjoka uno mwiso. Hayi, usazisa, mwiso wangi usazisa. Heli walo wa mezi, leo ndo mwiso. Ba hata zinu ndrongoo za Mtrume, ngarifanyilwa ushantaji, ngono. Leo ilazimu waonese kano, zinu ndrongoo za hawe tsi bwa Assoumani Azali, zinu za sosi pia, utsifanyile shantaji. Rirezi risome midjini hatru, ngaridjo djo mdjini hanyu, ridje risome. Riwombeze djuwa midjini hatru pvatsu, mana pvatsu ngarandzo riwombeze djuwa. Mwenyezi Mungu arauni, yalekeze malaho ya hatru ne. Marahaba mendji, mama hatru, mama Azali, randzi ndayiho Bobini, ngaridjorenga. Omrongoo rinike mwananyasi mdru, mwananyasi uripara. Salam alaikum. Alaikum salam. Yaza maswa sina sina ndo kwezi. Ngami ndani ya Yusuf no Marseille. Mwananyasi Yusuf randzi ndayiho Marseille, hama ne décision ikao irengwa, wa mwezi unu sina ye anda ne kawaida, ya uduhundrana harumwa emidji, ili riswifu, ye kairi raho wanadamu, yaho wanadamu. Sha, emakati ya mwiso yanu, ho wade mdziro wadjiri, ye sirikali, hama nde zintsi pia, wakawaeleza yokana, pour mesure de sécurité, ngariziyao mtsanganyiho. Apvasa inu, wadja wabuliya baadhwi ya wanandrongoo. Sha, baadhwi ya sirikali, ne ya majeshi, wao she, Mitsudje ndo waruhusiwa wasome ye maulida yahao, wao she Mitsudje ndo waruhusiwa, wende wandru watsowa Mitsudje, harumwa ye maulida yao. E Mitsudje dje midji mindru djina dje, za bari hindri ni Mitsudje uniquement, et les autres watsubuliwa. Eba pvanu ndizo zahambwa ni Papa Chenko, Mitsudje wade kautsi, eba pvanu Mitsudje ndo walo ma capable ya urenga mesure de précaution, ya ulekeza shiwandza, e midji mindru djina kwatsa la mesure, au pvanu namna dje. Eka Mitsudje wabuliya, ebe midji mindru djina yabaliliwa, ya ukana kwana udjo udjiliwa, e ngodjo udjuha wandele wandru, mwananyasi, ngwano mrongoo. Izo mi nakandza niendjeze mbapvi yapvo ndo ukana pvanu. Aina Mkomori lazimu yarambuha ni ya déjà yaliyo. Akumba pvanu rilio ritsilwa mwe tshea. Arendelea. Mdji mdzima ndo udjo djo rongowa, mdji mdzima ndo udjo djo fanya haina ndrongo kwandzo wafanye. She midji yabaki, kena udjuwa, hasibabu hindri, iho ndo wakuhe mfaume. Yapvo ilazimu leo ye midji yabaki, idjimaruwe. Ritsirenge mba mtruda ya ezi, ranikiwa mdji, rirenge ripvwashe we eze, e midji yahatru. Ukana, Leo, Uthumani Azali, raisi wahe daula. Karina utamba kaye tsi raisi wahe daula, kali ulo yawo. Endelea. Harenge ukana leo hakosome maulida ya sirikali. Ambiwa zamba ukana ombele Mitsudje dua, sha Wakomori kwano dua ombele harumwa midji yawo dua. Yedje leo Mkomori ne mafundi, ne makadre, walo harumwa midji leo, watsudjuzisa masuala. Inde mana rausa le suala, inde mana rausa le suala lino. Hayini mwana Mkomori leo lazimu yadjuzise suala. Ke ezi ya Mitsudje, hawe Komori ya Mitsudje. Akao déjà Komori ndio ya Mitsudje. Sha walo Komori, wao wadjeni pia. Walizo mwamba ndezi. Sha ngapvo ila notabilité, ngapvo ila coutume yahatru si Wangazidja. Leo nusi ulalikiana. Ele randzo kati na zilwa. Namba ukana kuna udjua hundjilia. Tsina udjua ni ulalike udjo hatru. Leo ni wamdjo ka ukubali wewe unlalike. Na undru anzia ukana kuna udjua, eka tsi ulalika kuna udjua hudja. Leo mdjo ka ukubali unlalike undjo hanyu. Bwana Mabadrudin. Endelea. Izo randzo relewe. Wananyasi no baba hatru na djomba hatru. Ukweli wa hazo, si wandru kao, si Wakomori, sina mwavuto maya. Leo ngaridjo ribabaisiwe ze roho hariadishiwe. Ni mndru yarihule ili ribera mheze sheo. Izo nde zangamizao entsi yahatru. Ze djumba nkali nkali izo kazina kukana leo ngodjo wone kama na ukulwa sheo. Awe midji yawo ikulwa sheo. Sha ngwadjo nikwa ze vwalupu, ne makadre wala wahimilie ezi, ili wende wahimilie maulida ya Mitsudje. Iyo ngaridjuwao. Wadjomba hatru no baba hatru. Kana wanu wendao ha sibabu ya Hau ngwambo ngapvwadjomba ukana na ntsotowe djumba pvatsomo iva yani itsidjo fa nkutsu, na ntsoitowa ni djwenende. Iyo ngani hayini mwanadamu urambuo, hau hayini mbaba hatru, hau mdjomba hatru urambuo. Ukaba no sheo, sheo shika shihulwa mali. Ilazimu yakentsi yaruwe. Sha hayina mndru tso urambuo. Izo ndrongoo izo si za mbabaisa. Il faut ngudjo renge djumba. Ye midji mbali na mbali. Swamba hama Mkazi, au hama Mde, hama Vuvuni, hama Msabe mabao yahatru. Wadjubu ha wandru, wende. Nga wadjubu ha wandru. Marahaba mendji mwananyasi wadja mwa harumwa mpango wahatru, wangalizi watukufu wa Facebook FM. Mpango wahatru udungu ngwendeleao ye makati yanu. Ngaridjo pveha ye antenne. Iho Marseille, ngaridjo tsaha mwananyasi Sagafu, eka sa roha harumwa mnangaya. Mkinisha ukana ngudjo kana zindji za weleza harumwa mpango wahatru. Ngaridjo tsaha mwananyasi Sagafu, randzi iho Marseille. Mwananyasi Sagafu, salamu alaikum. Alaikum salam, mwana Badruddin. Habari za masihu? Salama, alhamdulillah. Mwananyasi Sagafu, mana mna ika udungo mpango randzo mwando hata mpaka ndapvasa inu, ndizo nyontsi pia mbaliliwa badi Mitsudje. Ye maulida, ye haki, ndele jeshi, ne sirikali, eza dunga apvo, ngaridjo nda ratsanganye zila dua zahanyu zontsi pia ngamparwao, mwende mwazombele harumwa omdji wa Mitsudje, ili ritsashiye mwahe daula dua, rihifadhi no mdji. Za baridi ni ini kuma Mitsudje ndo walona ye ruhusa ya ufanya iswifati nabi, ya utsanganya tengwe, ya uomba, ikati nde midji mindrwadjina. Za baridi ni ye notabilité yahe midji yahatru, wadjoka uruhusu, watowe ze mali za mdji, hauka ngudjoka ne magari yadjoka urengwa yapvo. Izo zo utola mali za mdji, wende waombe dua, nao wazilili watsidje waombelewa. Mwananyasi Sagafu. Marahaba mendji mwana Badruddin, le suala linu hama ndeli ho udjini kao wadjitekeleza, apvo ngarishukuriao ze fikira zahao. Sha mimi ngamdjo djeleza he fikira yahangu. Nionese ukaya ze ndrongoo ikao ndo zidjiriwo harumwa mwezi wa maulida, yo haki, ze ndrongoo ikao ndo zifanyishihao. Ha tafsiri ya ukaya, risari rambuwa si wandru ikao ndo rilo pvondze, ukaya pvatsina ada yahatru, yapvo midji yahatru, ne ze kesi zaho wababa no wana mdji, yapvo zifaiti. Hasibabu ha tafsiri yo kamfikiri hama, emana maulida yanu yatsosomwa he ankili yahangu, unu mavu finance harumwa emidji. Sha tsi lele djila koloneli Azali, ne jeshi lahe, ne shekundi shahe. Ndizo, mana wazia, amba ukana kapvatsi ruhusa mdji na mdji uhenda, haina mdji djo paro sulo ndziani iho, ula harumwa kadi iho pvatsina ndini, le gari ngalidjo rengwa ndo la gendarmerie, yapvo emidji izia, hauka pvanu midji inu, emaulida yanu si karidjo soma midjini hatru bahi, sha si upare le bavu, wapare nga, naam. Mwana Mwanama Badrudini, narelewane. Pvanu harumwa ada na mila hoifanya, mrende yafe nkovo haramu ila kanyi ndrwadji. Sha hofa he dini, ne maulida ya sifati nabi ya Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ngamfikiri hama ye midji yahe Komori, yende daraja hata upande wahe dini, apvasa ye mnashioni yabakisha ne dini, apvo wo fundi Djibrilu, pvondze, hondani, apvo wo kankabwa, apvo wo mswiba. Notsi mswiba ikao kotsuonesa kuwa ndrongoo kwadja mérité, la, sha mwandzo nonese ukaya. Wandru wao wadjo parwa wende Mitsudje, wao wandru wadjo pveleshewa ze nawili, warenge magari, na tsamba isho nde shikundi sha Azali, shilo midjini, wende Mitsudje. Mitsudje ngwaona haki wasome maulida, puisque ngwaona 34 000 euros za Azali, ngwaona ye ministre des finances, wono mna msafara mtiti. Ah, ngwambo yao ngwadjo ka finansiwa ne sirikali, yo mdji wa Mitsudje. Ngwambo yao ngwadjo ka finansiwa ne sirikali, yo mdji wa Mitsudje kama kawaida, wasome maulida, watsina sirikali. Na eka omdji wa Mitsudje ngo finansiwa ne sirikali ntsu zamini, ngotsi ngodjo finansiwa na Azali yarenge décision ye maulida yasomwa Mitsudje, pvatsina midji ya bali. Sha izo mana ndzo nambe. Eleze wandru waelewe, mwanama Badrudini. Endelea. Apvasa narentse za midji, hena mdji utsitsosoma. Sha mfikiri uka mdji ndje ya Mahame. Ukaya lewe kapitali yahatru ya Mbeni, riamini ukaya harumwa 100%, ye 90% kwatsuona hadiso djema ye zinu. Ntsu amini ukaya juzi pvaka umani wa midji na midji, huone notabilité heli ya djuha wadjushila Mbeni. Ntsu amini uka Mbeni wadjo pare ya Mahame, ye midji ya Mahame raza djuza mbwani, wadje wasome maulida madzima, wasili hele bavu lahao, ni amini uka Azali ngena jeshi, ngena nvuyu, zo shinda yendelee yadanganye ze ndrongoo izo. Ani yo midji mindji, yo kaitsowarulwa kafubitsi, ala kulli hali. Narikubaliane ukaya, kwatsina mba hindru, pvo ze mila zitsofanyiwa, ze midji faiti, kwana ushinda wondre mali wasome maulida. Eka zo tsi nde zatsongeza, ena wayasome, ba mi ntsuone haki yotsongeze midji yahatru, suwa kapitali ndzima, bavu wasoma ye pvadzima, rusuwa nde Mbwankuyu, ngwadjo djuwa hundjiliya le bavu lahe Mbwankuu, wasome mdji mdzima, ngwadjo Sha yo décret, bavu lahe Hamahame, wasome yo décret yarengwa ni mfaume, ani ngwadjo uka wenda kinyume nizo mfaume hamba. Uka mufti azamba, ukana, ye maulida mwaha. Mfaume resara waza midji mindji, surtout le midji, wadzadze wa baba wahe Komori, rangu Mbeni, rangu Nkazi, aye, rangu Nkazi, rangu Fumbuni, rangu Tsidjindauvi, ze kapitali zahatru, rangu Ikoni Baraka, rionao djirima heze ndrongoo heli zilio, ala kulli hali, ntsi ndrongoo yotsongeze kiari leo, rizilwa ze swala rike kariswali hata hasibabu corona, leo ridjo rizilwa wamanga wasipashiye hasibabu ntsine zira ndraru zahe test yapvo kadjapashiya, leo ridje mwezi wa swifati nabi rizilwa, ridje harumwa ada na mila rizilwa, eka kwele midji yahatru ngiyo na mba hindru harumwa ze kiesi, kwatsato kadolinda ze kiesi zidjaye hasibabu nde ada na mila, bahi ngaridjo ziona ba ngwadjo some maulida. Suwa ngwadjo soma habavu, suwa ngwadjo soma hena mdji. Yo nde nemo yangu nilaseo, ye midji riamini uka kweli ngwaona mba hindru, au kwatsina. Yo nde fikira yangu mimi ni. Leo 13, mwezi wa mwananyasi Sagafu, leo 13, ne maulida yanu randzu, usiku mwezi wa bulwa, ye midji yo kwarantsu pvitsana. Leo 13, no karidjaishiya maulida handani, ya nde ya pvili, ba nde ya majeshi, nde ya sirikali, na pvanu mwezi tso sangu ndo wanyise, karidjaishiya mabunga pvo midji wadjo soma tsena. Ngam amini uka eka ye kiesi ya Mbeni ngiyo na mba hindru ngwadjo soma waonese. E tarehi yao kedjasa yapvira, e tarehi yao ya Mbeni kedjasa yapvira. Dja tarehi ya midji mindru adjina sa yapvira. Eka isepviri sha lazima huwe ze ndrongoo heli za waswili daraja wafanye démonstration ya uonesa uka kweli ngwa aminio ze ndrongoo zinu wazitrendziani, parce que iyo tsi ndjema. Eka zipviri yapvo kwalo mswiba. Apvo nge apvo nari amini ukaya wananyasi walo Komori, wesa wangamiza ye masiwa ya Komori, sha karina udjo udjuwa renge djukuma yontsi piya rihazali, haini hali ala kulli hali, mdru mdzima kana udjuwa eke yatsorenga yentsi ya irende hurwabu, bahati ye dini, apvo nge apvo nari amini uka heni zidjiriyao yentsi, wa Komori ngwaona fuvu kuu, ye mafundi ngwaona fuvu kuu, Azali ngena le fuvu le titi, puisque Azali ngamumono mwangu raha ne midji yahe Komori, rangu kapitali, rangu midji kiasi, rangu midji mititi, ala kulli hali, tsina ushinda nielewe le suala linu, haina mna lidjiriyo, pvande wa ada na mila, wabalwa mfiya, upande wa dini, wabalwa mfiya, ba hata mwezi wa maulida, ntsu amini ukaya bwese na rikubali zila mtukufu Abdallah Agwa ya hamba, bwese midji sa iroziwa ya zaima, wasiswe ziduku, yapvo bayi, yapvo nari watole masadaka, wizo ni Marahaba mendji mwananyasi Sagafu, wasoya bese madji ya zina mbamba, yatsambaziwa iho mababani na harumwa ezisima zahe ye Komori, mkinishiya ukana zinu nde zilio sibabu wandru wendji wasandzibwa. Yapvo ngaridjo pvehe anteni, mwananyasi tso ikao haripara, ngo wakati wedjo ripare ntonto, ribaye wo mpango. Ngaridjo nika mwananyasi wo mrongoo, ngo wakati wedjo ripare ntonto. Mwananyasi uripara, assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahma. Baza masu wasina sina ndo kwezi. Muhammad Swalihi. Muhammad Swalihi, ngaona mrongoo djuu mwa mada ya leo yinu kwezi. Da huma Badrudin. Naam. Ndiho kwezi. Endelea. Utsishile internet, dunge telefoni, utsishile internet. Dunge telefoni. Non, pvanu kwezi nakandza nambe. Naam. Bon, assalamu alaikum. Alaikum salam. Pvanu kwezi nakandza nambe ndo ukana narilawe fikira ya ukana. Wa alaikum salam wa rahma. Utsido ishile internet, ziya internet, udunge telefoni ba. Mana apvo ngudjo shila retour. Ziya internet. Ok. Basi, pvanu mndru kwezi nakandza nambe, mbapvi titi ndo ukana, na tike malaba ukana Azali uwo hafanya zisabu za ukana, emamera lo ngazidja piya wo wahahe. Na apvo haina mdji ngapvadjula wa mera na suppléant na ndini, wa mndru ka konte ukana wa wandru wa upya wa mdungu, na apvo wandru ala mamera wahahe. Pvadjula wa mera Ikoni, pvala wa mera Mkazi, pvala wa mera Moroni, pvala wa mera haina mdji. Halafu wandru wao pia watsukanda wadja zile bawe la Mtsudje. Sha ze nkade. Sha izo ndizo randzo rambe. Izo ndizo randzo rambe. Eze nkade izo, izo tsi invitation ya daula. Sha iyo invitation ya mdji na mdji. Pvanu, e malaliko Mtsudje wadjo ka ufanyile midji. Wa kona ka ufanyila directory, kona ka ufanyila mera, ngwafanyao ndo mdji. Yapvo iyo wapvashuwe shefu wa mdji, shefu wa mdji amba rilalikiwa malaliko tsanu. Ngamba yapvo baishe, ye meri hende, wo ngo ndo djami djawe, sha ye malaliko ngwadjo ka uka kimdji. Na haina mndru djo ka usoma yapvo, wo ngu wakili mdji. Ngiyapvo la mtsu djo ka uruhande na wakili mdji, watsina uka ha amri yaho inyo mdji. Endelea. Sha pvo wo ndo la mera, wo ndo la mera. Ndo tsukandza, ndo tsuka soma pvo yambe wale wambe wo hasomo kimkazi na pvo wo mndru mdzima nde apvo hahenda. She nkadi ngedjao kimdji. Mera wo ngu lalikiwa tant que élu, mfano hadisi. Sha ye nkadi pvala yudja kimdji, yo upveshe shefu wa mdji. Na, yo upveshe shefu wa mdji, hana kadi ya ro, ha, yo upveshe shefu wa mdji. Donc, baba, ha, ola mera ndo présenter shefu wa mdji. Donc, on peut savoir, on doit dire, tuka ushinda wa hunde hula, hau wa raru, ya tugari, ba ya tugari, ya gari, gari, sabo, ani wakonte ohe midji pia, pvatso mdji ulo na position ya mera, sa mamera pia, wala wa Azali. Ngiyapvo omdji pvwa kwatsina sanction, eka wandru wendo wa représenter omdji, watsina amri yaho inyo mdji, horedjei wandru wakedja kazi mwakane sanction. Ayi, wapvanu apvaha zinu izo, mbapve mba fuvu yo ipvulwa ye fuma mdji wapvulwa ye mba mbugoziyo. Ani he midji pia, mtsanga nambe ukana pouvoir ya ukana mazamana wa mdji wala apvaha, Azali hawa, hawa, hawa. Asha ngapvo ila kimila ya hatru, ya kantsi, Azali harariyo, wandru harumwa ze bureau, sha ila mila ya hatru, ani, quand même, kadjandjo hata amwe mabango ya hatru, ngena wandru amwe ndrindzao, sha ngapvo zila karari za kimdji kazo djo rengo. Hawata izo hazirariya? Hazirariya, hazirariya. Ewa, pvanu hata izo hazirariya. Enfin, kadjarariya pia, mais bon, pvala tso imodele na tatu harenge, ukamwa se hukana apvo apvaha he maulidani pia katsusoma midji pia sanga asoma omdji wa Mtsudje. Bahi. Ya apvo apvaha notabilité wa dukamba, wadaza. Ayi, apvo nugu ngiyo ndziro kweli, apvo zinu ngizo ndziro. Ngizo ndziro. Apvo kweli kaze, kale namna iyo, wala la kikaze nugu ngizo ndziro. Apvo ngaridjo tsaha samaha, uka karidja ka ufikiri ka pvanu, hata harumwa mabango yandji, apvo eka handji harumwa mabango mwananyasi, apvo zinu ngo kweli ngizo ndziro ndo ndo ndo. Marahaba mendji mwananyasi wadjitamka. Ngaridjo tsaha mwananyasi, Tonton, randzi dahi ho Poitiers, ngudjo rinika wo mrongoo, ili pvahe yadjitamke, ngaridjo redjeza antenne ho Moroni, ili ritsahe tonton yadjiamwe harumwa ye fikira yinu. Ngaridjo nika tonton omrongoo, wangu watukufu wa Facebook FM. Free Mobile, bonjour. Votre correspondant. Tonton nge harumwa udhuru wa kisharia, ngaridjo mtsaha harumwa ndzia za internet, pvala rikari, ngaritsaho samaha baba la tonton, rikari mpara. Ngaridjo mtsaha harumwa ye internet, ili rimnike omrongoo, tonton. Tonton mkinisha ukana ye makati yanu, hasa hadjitawakalisha Mwenyezi Mungu. Wangu watukufu wahe Facebook FM, mwamene mna ikao rika rimwambia ni ukana usiku wa leo winu rika harumwa mpango makhsus, ndo mpango wahusiana ne swifati nabi, ikao sontsi pia ngaridjuwa ukana hulawana neze mesures ikao zirengwa harumwa ye ntsi yahatru ye makati yanu. Ye raisi wahe daula haupatana ne ye muftora, warenge karari ya ukana kapvatsi ruhusa ya uka ye maulida ya mdji yasomwa, ila nde maulida ya sirikali, hudja ye maulida ya Mitsudje, ba nde maulida ya mamiliteri nde ya sirikali leo, yapvo wadjo baya nde maulida ya Mitsudje, yapvo midji yadunga apvo na mkeradhi mwakili wanu mdji wa Mitsudje, haukana uwo she ndo utso udunga, ndo utso uhusiwa neze karari za constitution, uyo she ndo warwa bavuni neze karari za raisi, haukana izo mfaume yandzao ndo sharia, nde mana ikao, mwamba ukana ngamlalikiwao sha kamtsina ruhusa ya ulalika. Yapvo baanda sa rasuli harumwa mwiso wa mpango, ngaridjo dunga hama nde kawaida ye Al-Qur'an Al-Karim, ma fadilati Al-Sheikh Al-Sayyid Muhammad Al-Qari, ngaridjo redjeza Al-Sayyid Al-Qari, Al-Aqid Al-Doktor Al-Sheikh Uthmani Ghazali, hafadhahullahu wa raahu, ndeno wandru ikao ndo wamtrendeya. Ngaridjo shiliya Al-Qur'an Al-Karim. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. فذكر. E mwananyasi waripara ngodjo risamihi haka ompango risa ritriya gandra, ngaridjo shiliya Qur'an Al-Karim. فذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. فذكر. Mtru karongowa ba fadhakir. Mtru rongowa wadhakir. فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Mtru karongowa lilmu'minin. Mtru rongowa tanfa'ul mu'minin. Wananyasi riparao, ngodjo rikaradhi ba mpango salizi. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Wo nde mnashioni wahangu Ali Haji, danso msaza nubezo zontsi. Ilo daba. Ayi? Ilo daba. Shano, ambarishi ya usumi sana. Wo nde mnashioni wahangu Ali Haji, danso msaza nubezo zontsi. Ngali Haji ngonoji. Ilo daba. Ilo daba. Nongo ndziro. Apvo uliho zo nongo kazitsi nyangu harumwa ye daraja iyo, ngaridjo baya, ngaridjo pveha ye duwa, sha ngaridjo hi wakili, ribaye ili rikaze ompango wahatru pvanu, haukana ramwambiani ukana unu mpango makhsusu, rikahandza riudunge, apvo ngaridjo pveha, ngaridjo redjeyi harumwa al-antre al-awwal, ma fadilat al-Sheikh al-Aqid al-Sayyid al-Doktor, حفظه الله ورعاه، الرئيس المجلس النواب مع فضيلة الشيخ جاء في اليمن، الشيخ السيد مستدران عبد بن سيد محمد آل جمال الليل، فليتفضلوا مشكورين. Ngaridjo redjeza الشيخنا السيدنا السيد الشيخ مستدرا هنا بن سيد محمد Ali Jamalu Lail. Namtsuelewana, namtsuelewana, nge bidi yake. Namtsumbulia, namumbulia. Namtsuelewana, namtsuelewana. Wema nandzo adjali kwe kwingi, zile zina namwambie. Kwamba kanga mkosho, kwamba na sho mteli mwa. Wema nandzo adjali kwe kwingi, zile zina namwambie. Kwamba kanga mkosho, kwamba na sho mteli mwa. Mwandzo ndori le ndori fanyama siwa na mane hasi ba mtile ko kwara la majako kwa. Awe ne bi, ni hasi ba ndo haru mama. Bona, sha hasi ba mtile ko kwara la majako kwa. Awe ne bi, sha ni hasi ba ndo haru mama. يتلو هنا الشيخ الحاج وأما هنا الفصل الخامس لمولد البرزنجي الشريف يتلو هنا الشيخ الحاج حبيبنا يتفضل مغني ومنكوت. ودجي ومرجو. فليتفضل مشكورا. Sami bangapvo esongi zo mbili. Ze songi zo mbili, ngamdjo risamihi. الجنة ونعيمها، الجنة ونعيمها مصاحب ويسلم عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذي عليا. مستدرا فإذا البركات على ما أناله وأولاه. اللهم صل وسلم عليه. وأثني بحمد موارده سائحين. صلى الله عليه. ممتلئا من الشكر جميل مطاياه. اللهم صل وسلم عليه. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية. صلى الله عليه. Bayi nirikaza wo dingosi, bayi ze ndrongoo kazitsi nyangu, ritsendelee mdjumwa pvala, haukana, rimwambieni haukana, الفصل الأول من البرزنجي, ila nde yakaubaya ye sifati nabi, yahe ye maulida yahatru usiku wa leo inu, ikao rimwambieni ukana ngasi harimwa omwezi mtukufu wa maulida, apvo bila shaka rido eshelezizana harimwa masuala hama nda yanu, ili maudu ridje reshelezane. Wakomori warengwa mazahidi harimwa omwendo wahe sifati nabi, inde mana ikao riombo Mnyezi Mungu yarisahilishe, riombo Mnyezi Mungu yarivukishe, Mnyezi Mungu yaoni yentsi yahatru. Mnyezi Mungu yarende wandru wa uswifulwa, Mnyezi Mungu yarende wandru wa utawa harimwa fitna, insha Allahu Taala. Mnyezi Mungu yarende dja wandru, insha Allahu Taala, yapvo wangalizi watukufu wahe ye Facebook FM. Ngaridjo ukaya harimwa wakati wema, masihu mema, eka rwaswili pvanu, si uheshelea ye mhuu wahe Facebook FM, Abdallah Abdou Hassan, yadjikubali yaparwa agwa. Mnyezi Mungu yamvukishe opvahanu ikao ndo yadjihundrao, Mnyezi Mungu yampvone shari shahe pvwayi, no mahala ikao ndo yavuriziwa, Mnyezi Mungu yamsahilishe, insha Allahu Taala. Rombe Mnyezi Mungu, rais wahe daula mzamani, الشيخ العلامة السيد محمد عبد الله Sambi, Mnyezi Mungu yamvukishe no pvahanu yaliyo, e docteur wahe lesiwa, gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja, bwana Docteur Abdou Salami Abdou, nana Mohamed Ali Soilihi yatsikubali yaparwa Mamadou, ikao ngaridjo omba Mnyezi Mungu, uhatru so hamba mba Ba Nurdini, Mnyezi Mungu yamuhifadhwi, insha Allahu Taala. Yapvo hata mpaka ndapvo wangalizi watukufu wahe Facebook FM, namkubali ze ntrosa zahe ye Facebook FM. Nana wadjau, e mwananyasi Said Mohamed haka udja eleze ili yabaye o mpango, haukana ngena ndrongoo ikao akandza yadje yazambe. Mwananyasi Said Mohamed ngaridjo mwishiliya izo ikao ndo yakadja. Warongoa zindji leo, udja harumwa le daula la MCM 13. RCM 13. MCM 13. RCM 13. RTMC. MTSC. RTMC. MTSC. RTMC. Said Mohamed, pvala mdru RTMC. Warongoa zindji leo, tsiko hudja. Ambla RTMC. Warongoa zindji leo, tsiko hudja harumwa le daula la RTMC. MCM 13. MCM 13. RTMC. MTSC. RTMC. MTSC. RTM, RTM. Bon, apvo liho ngomenyo shughuli ya wandru, karadhi bo Said Mohamed ba ukamenyo shughuli ya wandru, karadhi ritsahe ndrongoo ikao Wakomori ngwadjo udunga, Komori ngwadjo eshiliya ndro, ukana Said Mohamed uka utriya msadjadja harumwa le suala linu, na dunge ye discours ya Fahamat al-Rais, al-Sheikhuna, écrivain wahe yentsi yahatru, ikao nguwakili, ngurelezo ha lugha ya kimbeberu. Narendelee, al-Docteur, al-Sheikhuna, al-Rais, son Excellence. Soit encore plus enrichissante. Elle intervient près de 2 ans et demi après les dernières échéances électorales et avant celles de 2022, entre parenthèses, pour les élections présidentielles et législatives. Tu reprends ou tu reviens ? Tu reprends ? Tu reprends ou tu reviens ? Faut que je revienne. Ok, ngarulinda. Elle intervient après 2 ans et demi après les dernières échéances électorales et avant celles de 2022, entre parenthèses, pour les élections présidentielles. Des priorités qui seront communiquées par le gouvernement, cela dans une démarche inclusive et consensuelle. Cet égard encourageante et à éviter toute surenchère. Cela veut dire que la circulation du virus est de moins en moins intense. Virus, pas virus. Yapvo liho rishiya al-Sheikhuna, al-Sheikh, al-Docteur, ngaridjo mnikani ele kalima, mwone ndopvi yalawa premier harumwa suala hama nda linu, ili wakati yo, nyi Wakomori mhukumu. Na mdunge ye finale. La réhabilitation de ce palais du peuple. Hein ? À cette occasion, les sentiments de gratitude. Et qui témoigne de la sincérité, sincère à notre profonde reconnaissance. Cette cérémonie inaugurale. À son Excellence le Président Jinping. Pyongyang Jong-un. Hein ? Pour la constance de cette solidarité agissante qui est non seulement une fierté nationale, qu'un père de la réconciliation nationale, pour consolider notre marche inévitable, pour leur engagement et leur implication dans le lancement, et que notre pays est classé dans la E wakati yo, eka sa raswili harumwa e daraja iyo, si hamba ukana ze djamaa pia, ilazimu zike salamu, sha holiho ze djamaa pia makati yanu, kazitsi zo hamba, na ritsodunga a Docteur Mustadran. Mwishiliye. Ngaridjo mishiliya ili ridjo pvehe dua. Azali Assoumani, bonjour. سبحان ربك رب العزة. وسلام. Sana rais. Raomba. Adjo tsaha ye dua Sayyidina Rais. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Urinike dua Fahmat Rais. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Said, rejea Said. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Rejea zakwezi. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ok. Yapvo hata mpaka nda yapvo watukufu wa Facebook FM. Rimwe salimu wa mana esasi itaisa itrinanga ipwalala hunu Ulaya Farantsa ne wakati yanu djapvo ko ye safu kare yendjeza dakika 2 Ikoni wo Bishoni. Ngarimwe saoni Mngu wa mana. Zidjamaa pia salamu.